Oke, untuk mengatasi tidur mendengkur, kita bisa lakukan cara-cara seperti ini. Yang pertama adalah jalanin pola hidup sehat. Contohnya tidak merokok, tidak minum alkohol, atau tidak minum obat pelumpuh otot pada saat sebelum tidur. Yang kedua, kita harus menjaga berat badan kita dalam ideal. Yang ketiga, kita harus memperhatikan posisi tidur kita. Tidak boleh terlentang dan disarankan untuk tidur miring kiri atau miring kanan. Yang keempat, kita bisa menggunakan CPAP. Nah, yang kelima, kita harus memeriksakan ke dokter THT untuk mengetahui sumbatan jalan napas pada saat kita lagi tidur. Misalnya karena dari hidung, mungkin karena pilek alergi, di tenggorokan misalnya dari amandel atau dari pembesaran adenoid. Yang selain itu juga dari mulut, misalnya adanya lidah yang membesar.